tugaruke ku visi perezida Melchior Ndadaye mwakoranye hafi cyane reka tubanze twibutse abantu icyo rujejwe kuri perezida Ndadaye. Yego, kuri perezida Ndadaye nari nshinzwe umutekano wiwe mu officier de sécurité. Muga benshi rero kenshi bakunda kwihenda ko nuko hari ivyabaye ntarashingwa umutekano wiwe ndi ku bintu by'izamu gusa. Sécurité yiwe yabaye kuva nko mu kwindwi kugomba guhera gushika bamugandagure nari ndi muri iyo sécurité. Aho twamenyaniye namubonye twavuganye amaso mu yandi ni itariki zibiri z'ukwezi kwindwi mu 1993. Novuga amasaha ngeze kuyavuga ane masaha saa 9 y'ijoro. Biratangaje kumva yuko twamenyanye n'umuperezida saa 9 y'ijoro. Ni ibintu bitangaje kuko nta ni rendez-vous twari dufitaniye aho ico gihe niyo twamenyanye. Yaranzi twaravuganye turavugana nk'iminota nk'itanu. Niho wari umunsi wa mbere tubonana tukavugana kandi ntarashingwa sécurité yiwe y'imisi yose. Uwo munsi gusa nuko nari ndayizamu ku kirimba ciwe hajya bamugandaguriye. Benshi barahazi, hahora hari umwami Mwambutsa ku bantu bakera bazi utuntu n'utundi. Siho bamugandaguriye niho bamukuye. Ego mpinduye niho bamukuye si bamugandaguriye. Iyo minsi itanu ico twavuganye hari habaye ibintu bidasanzwe kuko bari nasanze badukikuje abasirikare b'abakomando bavuye muri Kamuha baje. Hariho umwe twavuganye barambwiye neza yuko umwe yinjiye, naragombye kumenya ivyo ari byo kuko ngira tubaza kubisubiramwo neza. Niho namenye yuko bagomba kumugandagura. Hanyuma nararonse akanya kukumubwira yuko dutewe kandi ndamwizeza yuko atakibazo nza kumugwanira. Nawe narambwira ati Kapitene Rukindikiza ndabizigiye nta kibazo. Acara asubira inyuma. Urumva nico twaganiriye cyane cyane muri ico gihe. Ndaciye ku mayange buke ngira turabigarukako. Perezida Melchior Ndadaye yaratewe ataraba perezida. Yamaze gutsinda amatora ubwo ataraba perezida. Tugarukira kuri ico gitero cyabaye hariya ku ngoro nyene yabamo yahora ibamo umwami Mwambutsa. Egome ico gihe yaratewe. Jewe mbere ubwa mbere ngeze kubivuga nagiye kwizamu hamwe turahura n'umu officier umwe arambwira ati ni wowe urarizamu no munsi. Ntego ni jewe mbona aratwenze. Naco byari bimbwiye yuko umuntu atwenga ndoye kwizamu byarantangaje. Mugabo umu officier kuyundi kurarizamu nibisanzwe. Muganda yo kwirara kwa Ndadaye ritari rya mbere nkabona aratwenze. Hama ndashika kwizamu bisanzwe. Ndabona hariho utuntu duto hajya kenshi iyo umuntu agiye gusubira habaye ikintu asuye inyuma hari utuntu duto tuba imbere ukavuga uti kumbe byari ibi. Haraza umumajoro arinjira, yarafise uruhusha rwo kwinjira kuko ikambi abajandarume niwe bacungera kwa Ndadaye. Numva abajandarume yatwara district yarafise uruhusha rwo kwinjira. Arinjira araza nta na kimwe yaraje gukora. Araza kundaba arambaza ngo yuko hari aba officier no musi bamaze kwinjira. Ndamubwira nti sinumva ikibazo igituma mubajije aba officier binjira baje gukora iki. Acarambwira ngo Lieutenant Colonel bayinjiye. Ndabwira nti ntiyinjiye kandi sinumva igituma mubaza ikibazo nk'ico jewe. Je ndi kwizamu ngasi mbona igituma mushobora kumbaza ibintu nk'ivyo. Hanyuma aragenda agiye izamurira bandanyuko jewe turaganira n'abasoda ndazunguruka. Hanyuma mwijoro mwisahi y'ijoro nka minuit ndazunguruka ku maposition yose ndabona ko byose bitunganye ndaja kuryama. Hanyuma ahageze nka saa 8:30 y'ijoro umusuzi officier twari kumwe, hari abasuzi officier twari kumwe, umwe araza aramvyura ati hariho Kapitene Bucumi agukeneye. Birantangaza ingene Kapitene Bucumi yankeneye.
hanyuma numva yari afise abasoda bakikujika ntuzeye pale, hanyuma baramwinjiza arinjira, turavugana. Icantangaje ni igituma ndamubaza none nibiki mwebwe ko we kuje ngaha mbona n'abasoda wazanye, abasoda yasize hanze barabwiye ko baguma hanze, nibiki vyabaye. Arambwira ngo kapitene Rukindikiza ngo igisoda eta major yamaze kuvuga, yafashe ingingo yuko duhagarika kandi tukica president Ndadaye. Ndavuga nti ivyo babifashe ngo yego, ntori telefone kugira ngo mpamagare numve abantwara iyo ngingo yafashwe yariyo. No telefone zimwe zo mu biro, i telefone atari izingendanwa, izingendanwa ntizari bwatangure, zari gitangura kuza. Ndayitoye nza numva amatelefone yacitse, birantangaza telefone yacitse, hari ibi bisa n'ibintu vya kudeta. Ndiyumvira yuko Ndadaye atari watwara igihugu catwara na Buyoya. Ndadaye ararindire kugira ngo azahabwe igihugu ko yari yatsinze amatora. Hanyuma ngira amadidane, nca ndamubwira nti jewe ivyo bintu sindavyemeye. Aca afata talkie-walkie. Izo talkie-walkie jewe mu gisoda nabayemwo ntayo nari bwigere ndonka ngo ngendane. Mugabo Bucumi yarayifise. Arahamagara umuntu yarajejwe mutekano mu gisagara cyose ca Bujumbura. Sinzi ngene abajandarume bari yazifise, ego mu gijandarume narayifise, narayironse. Mugabo mu vy'igisoda sinari bwabone umusoda mu gisoda afise talkie-walkie. Tuvuganye arambwira ngo kapitene Rukindikiza ngo umviriza ivyo kapitene Bucuma kubwiye, ngo mureke agira ivyo ibimuzanye kumutora akamwica. Ndamubwira nti ntibishoboka, jewe ntibishoboka. Arambwira ngo wowe ngo ubwo busazi bwawe ngo buhagarike, ngo ubu n'igisoda cose cyamaze gutora iyo ngingo, kubidesida muri eta major. Aba ofisiye benshi niyo bari babivuze, wewe ni waramukumwankiye uzoba ufise igisoda cose ku mugongo wawe, niwe muteza kugwana n'ico gisoda cose. Je ndamubwira nti umviriza, jewe shinzwe gucunga umutekano wa president Ndadaye gushika ejo saa 9. Mukaba mugomba kumufata ngo mumwice, rindira ejo saa 9 zigere muze mutore, jewe nagiye mumwice. Muga ubu naho igisoda cose coba kivuga ngo tugomba kumwica, jewe ngomba kugwanya ico gisoda cose, ndabankiye sinshobora kwemera. Ambwira ngo urasaze. Ndambwira nta kibazo. Hama Bucumi ndamubwira nti ubu rero tugomba gutangura kubarasa mwebwe. Bucumi aragira ubwoba, acafa arika babasoda biwe bakikuje kuri pale, aja kurondera renfort muri Kamuha. Agiye kwirondera, ndaronka umwanya wo kuja ku position ningoga kuraba ko bipanze neza yuko atabantu bo bitwa ko turi kumwe ariko bari kumwe nabo bandi bari hanze. Ndabona yuko abasirikare bose turi kumwe kandi inko zose bazisharge n'amakano vyose bipanze neza. Hanyuma ndabona neza yuko mubo turi kumwe atanumwe aje gutera, atanumwe ari kumwe nabo baje gutera. Hanyuma nca ndafata nakanya gato, ndadodora ndavyura Ndadaye, president Ndadaye araza ndamusigura neza ibiriko biraba. Mbere yagombye no gusohoka kuraba, ndamusunikira mu nzu kugira ngo ntibace bamurasa. Navuga nti uri kure yo haba murasa. Muri ico gihe hariho aba ofisiye bamwe nabonye bari bafise, bamwe batwara n'amakambi, bamwe bakomeye, bazungurutse inyuma ya pale baje kuraba gufasha bari ngaho. Urubanza rw'abagandaguye incungu y'u Burundi President Melchior Ndadaye rwagiye mu gifungo cinshi. Gushika n'ubu rumaze imyaka 30 atakiravamwe. Ubu mushinga ntahe rero Gratien Rukindikiza murumva yuko ari icabona sivyariko biraba ico gihe. Murumva yuko yabonye kandi azi ibitari bike. Hari abantu yiboneye n'amaso yiwe. Umuntu rero murumva yuko yoha amakuru atari make ubutungane kugira ngo bukore iyi dossier ize yava mu nzira. Birateye isoni cyane ukuntu iyi dossier yomara imyaka 30 atakiravamwe. Mu butungane vyagenze gute? Nico gituma tuvuga duti mu Burundi nta butungane buriho. Reka abandanya dushingira intahe.
abasoda rero nabo baje ndabona yuko nshobora kubagira kwiterabwoba kuko sinagomba kurasa natinya yuko mu gisoda bohava bitwaza ngo ni paripehutu yarashe igisoda cyose kikaza gutera muga bazi neza ivyo ari vyo muga bakabwira abasoda ko ari paripehutu bakaza gusanga baje kuntera bose hanyuma ndabamenasa ndabagira kwiterabwoba yuko ngomba kubamara bose bamwe baragira ubwoba baransaba ngo sinda barase ndababwira nti muve ngaho rero mwiruka abasoda baca baragenda bagiye icyo bambwiye bahuye kuri Pomuha na ku kiraro ca Muha bahura na Bucumi azanye ramforo zindi hanyuma abamubwira ngo aratwirukanye ngo ntitushobora kugumaho nawe acasubira inyuma muri Kamuha icyo gihe rero niho nuvuga ko Ndadaye yari yakize hanyuma bamwe harabagiye bahunze baja mu kindi gihugu abahunze baja mu Buganda iyo kudeta sinovuga mbere ko ari kudeta bwari ukwica Ndadaye gusa ko Ndadaye ntiyari bwashike ku ntwaro niko rero je ivyo nzi kugeza ngaho vyagenze aho vyaba hari mu masaa 8:30 y'ijoro saa 9 y'ijoro bamaze kugenda jewe naciye nguma ngaho kwizamu twaciye tuguma nta usubiye kuryama niyo ku nkoho gushika buce nta kindi nakoze nta wundi muntu wo hanze yaje nta n'umukuru wanje yaje canka kandondera ingene yompamagara ngo araba ingene yovuga ati basi tumuhera amfort nta na kimwe cabaye nagumye ngaho nirebanga gushika mve kwizamu saa 9 ego president Ndadaye twaravuganye kuri uwo murango mu masaa 4 ku telefone cyane twaravuganye arambaza hanyuma arambwira ati uraraba ugenze buke niharamuka bakubajije ku maradiyo n'amateleviziyo ko jewe ntarashika ku ntwaro nduze kuvuga ko hari abantu baje kudutera uvuge ko ari abantu bari byabereye kure gose bategereye ngaho kubera ibintu bibiri ambwira ati kubera ushobora kugira ingorane je sindi ku ntwaro n'intwaro ya Buyoya je sinoshobora gukingira ikindi kintu ca kabiri yavuze gose ashimanga ko gose yavuga ati harimwo mu bantu biwacu abantu batwara biwacu mu mugambwe ndimwo ico yarakimbwiye uko nyene bama barondera ikintu gitonya coba kugira ngo bace bicisha abatutsi kuvuga yuko baje gutera gushika ngaha hariho abashobora guca bagirisha ibintu byo masakre mu gihugu ntubivuge uravuga gusa ko ari abantu bagereye kure gose kugira ngo ntihagire ikintu kiba ati arambwira ati n'ibintu nzi neza harimo ababifisemwo ivyo vyimviro n'imigambi ntegerezwa kubagwanya uko nshobora ambwira ati mbere ndasabye ko nawe uzomfasha kubagwanya voilà murumva yuko hari abantu bari biteguye barondera ikintu coba cose kugira ngo bace birara mu bandi je nama mvuga nti ebagabo abarundi twaragiraniye nabi ku rwego rwo hejuru duhereye 72 hariho abari bateguye umugambi neza bati niyo haba akantu na gatoya natwe zoce twirara mu bantu tubatsembe erega biri bube baca birara mu banyagihugu ataco bazi barararika haseseka amaraso menshi cyane agakintu gasa nkako murumva yuko ariko koba karabaye ni 93 hari abantu bagira bati ikiba natwe duce dukora akazi President Melchior Ndadaye apfuye mwarabonye ivyakurikiye hasesetse amaraso menshi cyane nico gituma mvuga nti 72 harabaye ubwicanyi bw'agahomera bunwa 93 nyene harabaye ubwicanyi bw'agahomera bunwa kuko abanyagihugu ataco bazi bapfuye bazira ababe gito bagize umugambi ukwica umukuru w'igihugu amaraso arahuma yaba washeshe amaraso 72 canke uwafashije kugira ngo abantu isinzi bicwe uwo nimba atihanye ngo asabe imbabazi sinibaza yuko yoba afise amahoro kino gihe
umuntu yumvise ngo perezida yapfuye agaca yirara muri bagenzi we akica nimba atarihana canke ngo asabe imbabazi. Kino gihe ndazi neza yuko atamahoro afise mu mutima, iherezo ryiwe ntirizoba ryiza kuko amaraso arahuma. Ico nukuza turacibukanya. Je sinari nzi nyine no mufasha, ndamubwira ntego naremera uko. Hanyuma bica ico gihe niho twavuganye gutyo. Ikindi novuga nuko hari umusirikare yari yarayizamu muri etat major, bukeye araza kundondera. Umusirikare turabonana, yaravuze ko nkeneye, turabonana, arampa agapapuro kariko liste, yari liste y'aba officier muri iryo joro bari barekuwe kwinjira muri etat major. Mu bisanzwe ibyo tuzi muri etat major niyo ubukorayo ndufise uruhusha rwo gusubirayo mu ijoro, kiretse utari nka umukuru w'ivyingwano G3 canke ivy'amarenseignement G2. Mu bisanzwe nta muntu asubirayo, n'ahantu hakingiwe gose. Ariko hariho liste y'aba officier yanditseko, arakampa ngo ndakagumye. Hanyuma ndasoma, nca ndamusubiza nti jewe ntavyo ivyo ndimwo, ivyo vy'impapuro vy'abarinjiye jewe sindimwo. Jewe narakingira umukuru w'igihugu Ndadaye, nsindi muri enquête zo kurondera ngo nibande. Ndavyanka kuko navuga nti noramuka ntoya ku kapapuro nohava ngira ingorane bagaca bangandagura. Hanyuma ingorane wari kurambaza uti warumbajije ikibazo cerekeye ivya ingurikizi ndibaza. Ego inyuma yaho ivyabaye nuko hari aba officier bamwe baciye bagenda, bamwe numva ngo baca za Makamba n'ahandi, baragiye baraja mu barahungira mu Buganda. Abandi nabo hari abandi bahagaritswe mu gisoda, barapfungwa baraja mu mpimba, mbere basuye gusohoka mu kwezi kw'icumi, tariki 21 z'ukw'icumi habaye ya coup d'etat. Hanyuma mu gisirikare nta kindi kinini cabaye, nta vy'amamutation vyabaye, nta kindi kintu cabaye atari abo bantu bahunze n'abandi bantu bake, aba officier bake bafashwe. Ibintu vyaciye bibandanya bigenda uko. Ico gihe nabivuze sinari bwashingwe umutekano w'imisi yose ya president Ndadaye. Na president Ndadaye gihe abaye president ashikira ubutegetsi haraheze indwi jewe ntari muri sécurité yiwe. Mugabo ico numvise nuko bambwiye yuko ngo yaguma asaba yuko noja muri sécurité yiwe, ariko ngo hari habaye tugorane. Inyuma y'uko ibyo bibaye, bamwe bagafungwa abandi bagatoroka, wowe hari icyo wabona gishobora kuzosubira gutera ingorane perezida Ndadaye? Egome byaraboneka neza ko hashobora kuba yoba ari ngira intangamarara y'ivyabaye ko bishobora gusubira kuba mu nyuma. Gute? Kuko hariho benshi nari nzi bari muri ivyo batigeze bafatwa. Voilà, hari benshi yarazi kumbure n'ubu azi batigeze bafatwa. Nico gituma nababwiye nti umuntu yoha amakuru menshi ubutungane kuvyerekeye urubanza rwa Melchior Ndadaye. Kandi nuko wabona mu gisoda ngeze kuraba iyo liste banyeretse abasoda aba officier bari kuri iyo liste nta numwe yahagaritswe, ni bake bahagaritswe, atari umuntu yabonetse yagiye kwiyerekana. Hanyuma nkamenya abandi nyene gutanga iyo liste, guha abo basoda yagize iyo liste ati abantu baza kwinjira, nkabona ari abantu babandanije mu gisoda bakomeye. Navuga nti ibintu hariho ingorane. Kandi urabona yuko hagumye hariho abasirikare batumva neza Ndadaye, bari basa n'abantu bakomeye mu gisoda. Twari tuzinanye, twaramenyana neza ibintu n'ibindi byaraboneka neza. Kandi nta kintu cabaye mu gisoda vyemye bita amakozere morale bikomeye kugira ngo bavuge bati ibi bintu birihanijwe ntagire ikintu kizokwigera gisura kuba, kugira ngo bereka abasoda ingorane zavyo z'ivyo bintu cyane cyane. Nta bintu byabaye. Ako kaliste nigashobora kuba kari manipulation?
oya ako Kaliste ntiyabaye manipulation kuko umusoda yakanzaniye asa n'ukiva ku izamu kandi muri ako Kaliste hariho umuntu yagasinye ari umuntu yagasinye atanze iyo liste kandi abantu yashize ko bamwe barimo neza ndabizi nabandi bataroyemo ntabonye sinibaza ko Kaliste kari ari manipulation sindavyibaza gose kuko hariho ibintu vyemeza vyagiye kwemeza kuko Kaliste ndakaronka bamwe ntibari bwahagarikwe ariko ntibari bwahagarikwe mugabo mu nyuma barahagaritswe bamwe umaze kuba bakubwiye kuba ujejwe security ya perezida itakizinga ivyo vyabaye nko mu kwezi kwindwi mu kwezi kwindwi ngira kuri mu sinibaza neza ko kuri mu guhera ukwezi kwindwi mengo yabaye yaramaze nk'indwi zibiri ari president Dadaye ahura na Habyarimana Ingozi niho bari egome president Dadaye yahura na president Habyarimana Ingozi niho narindi mbere ico novuga nuko kubera iyo umupresident agendeye ikindi gihugu ico gihugu agendeye nico kiba gishinzwe umutekano wiwe hagize ikimubako bibazwa ico gihugu nico gituma ageze kuza muri ico gihugu security yiwe itwagwa n'umu officier muri ico gihugu agendeye kiretse ibihugu bya rutura nka Amerika Ubushinwa za Israel n'ibindi ahandi nico gihugu kiba kishinzwe iyo security jewe rero naciye nshingwa security ya Habyarimana nije twajana mu modoka gira security Habyarimana bari ku murongo ukurikira nije nabaha amategeko y'ingene bipanga nico gituma nari negereye gose Habyarimana nabonye imbere ibintu vyinshi vyagiye biraba niho namenye neza n'ibintu by'imigenderanire vya president Habyarimana na president Dadaye ngira benshi batari bazi harabuzwe yuko bashobora kuba batayaze bumvikana ego ntibumvikana namba kuko byarabonetse muri ico gihe nyene kuri stade ubwa mbere tukiri kuri stade ndavuga tukiri kuri stade president Dadaye yaragiye kuvuga ijambo Habyarimana aguma ari ngaho hari kuri stade ibintu vy'intebe bicara ko no ku ma stade y'imipira hari bamwe babasana bari hejuru bicara ku ziza ziraduga ni nko ku ngazi je nari ku ngazi hejuru yiwe nicaranye na directeur do cabinet wiwe Sagatwa Sagatwa hanyuma president Dadaye mu ijambo yavuze yaramusavye yuko bogira politike y'ubumwe mu Rwanda bakumvikana ivyo abahutu n'abatutsi aramusaba yuko yoshira mu ngiro amakoro y'Arusha kuko turavuga twebwe abarundi amakoro y'Arusha amasezerano y'Arusha mugabo abanyarwanda nabone bari bafise amasezerano y'Arusha ya FPR nabaje bari ku ntwaro ico gihe president Dadaye yarabivuze yuko bobishira mu ngiro yarabimusavye aje kuri musaba ndabona ko Habyarimana ariko riyagaza mu mutwe n'ishavu biranantangaza ingene adashobora kuvuga ati ngenze ruke hanyuma acafata agapapuro gato n'ikaramu arandika yaheje kwandika namaze gusoma ivyo ari karandika aramwandikira mu gifaransa ngo dis-moi 3 sujets qui fâchent le Burundi mbwira ibintu bitatu vyoshobora gushavuza u Burundi acaragaha Sagatwa carandika ko bimwe yuko hariho inkotanyi zigira imyimenyerezo muri Cibitoki yuko hariho inko babaha yuko bamaze gutera bava i Burundi ndabibonye uko hanyuma tujana na president Habyarimana kuvuga ijambo mvuga nti ndaraba neza ko ibi bintu aza kubivuga yaravuze kimwe gusa yuko ngo hariho abagira imyimenyerezo bava i Burundi bari Burundi ivyo yarabivuze aho vyari kuri stade baca bagenda mu mukebukano hanyuma mu gihe rero bagiye kubonana hajya abakuru b'igihugu babonana n'abashikiranganje president Habyarimana yaragize nawene iterabwoba kuri president Dadaye aramubwira yuko agomba kuzoca yirukana impunzi zose z'abarundi bari mu Rwanda president Dadaye yaramubwiye ati reka ntushobora kubirukana kuko twe turacafise
ibibazo niho tugishika ku ntwaro ntushobora kubifata yuko byoca bigenda uko hanyuma sinzi mu nyuma ivyo baba barumvikanye mu nyuma mugabo harimwo warabona ko niyo bahejeje icuka kitari kimeze neza ico bapfa cyane cyane niyumviriye kandi nkaraba ivyo nahora numva president Dada ari karaganira n'abandi bashikiranganje biwe bari mu mugambwe wiwe yarafise ibintu byinshi batumvikana n'abashikiranganje bamwe biwe sinda kuvuga amazina ngaha mwingira bazokwiyumva ivyo byaba bari cyane cyane umuntu yavyumva hajya ku mugoroba umupresident aragendera abantu abakuru bandi niho aheza akanonosora ibintu vya politiki ibintu by'amategeko by'ama decision azofata ejo niho none nigeze kumva bariko baravuga imigenderanire n'u Rwanda bamwe bagomba yuko bogira imigenderanire y'u Rwanda y'abavukanyi abavukanyi numva ngo de frère à frère numva ko nandadaye nivyo yumva aho nari hirya gatonya ku umuryango wari wuguruye narumva babivuga bariko baravugana umva umuntu ari hagufi kugira ngo nibashwana ntihagire umusimbira mu izosi ugira umutekano ngo bariko baraganira ari babiri canke batatu ivyo naho wama ucunze niho bavugana yuko bamubwira yuko buba imigenderanire de frère à frère abavukana numva bavukana abahutu nandadiye nivyo yumva arababwira ati ntidushobora kubigira uko bishobora kuba imigenderanire d'etat à etat igihugu ku kindi arabasigura ati imigenderanire kuko inyungu z'umuhutu wo mu Rwanda ntizihuye n'inyungu z'umuhutu w'i Burundi inyungu z'umuhutu w'i Burundi zihuye n'inyungu z'umututsi w'i Burundi atimbuye umuhutu atimbuye umututsi ntazokwimbura imvura itaguye izoreka gwa kuri bose nibarabara ryacika rizocika ku bahutu n'abatutsi n'abatwa ntizocuka cika kuri umwe niho numva yuko hariho bamwe bagomba imigenderanire ija kure muganda president Dadaye iyo migenderanire ntayo yigeze agomba na president Havyarimana warabona ko sabantu bari bafise imigendera ibintu bitumbereye gose bavuga ngo bukumvikana kiragajo uko Havyarimana nyuma y'iyo nama yo yaravuze ngo abwira abantu ati ibyo president wagiye kugira azuba ingaruka yabyo ibyo hageze oya ntavyo nigeze numva ivyo mugabo hariho waravyumva uravye nka yarigezeje twarigeze kujana na president Dadaye igitega muri komando agiye gusigura hariho witwa ngo ni komanda Kosane yarafise twe batubwira ngo yarafise abasoda mu Rwanda yagomba gutera i Burundi kuri Havyarimana Kabura Kosane yagomba gutera u Burundi avuye mu Rwanda kugira ngo umuntu yivuge ko agomba kuja gutera igihugu avuye mu kindi ico gihugu kiba cankana nico giza gutegwa mu bisanzwe ntimushobora kuba muri abagenzi ngo umuntu agende hajya avuge ko agomba kuza gutera ico gihugu kandi muri abagenzi ivyo byarabaye na president Dadaye twarajanye Gitega arasigurira abasoda yuko uko sana atabantu afise naho yotera igisoda cy'u Burundi kizomugwanya atakibazo kurinda sinari nzi amabanga y'umukuru y'ubu yose ntiyayambwira mugabe imwe twarabivugana kurinda kuja mu ikambi ya komando Igitega kubisigura nuko yari afise ivyemezo bikomeye ivyo bintu uca wumva ko vyagirwa bibera mu gihugu ca Havyarimana igihugu yo kwibaza ati ni igihugu baba bumvikana bica byumvikana ko batumvikana haravugwa ko kuvyerekeye politiki ko muri frode hariho abantu bari muri paripehutu bari bafise ivyiyumviro by'amacakubiri cyane kurusha abandi bafrode bataciye muri paripehutu ibyo bari ibyo byaserukira muri ibyo muri izo kutumvikana ku migenderanire hamwe n'u Rwanda ego kuko na president Dadaye kuko nabivuze kare yarabimbwiye wenyene ko hari habo batumvikana bari kumwe byatuma bitera icuka kibi mu bantu batumvikana bamwe mbere warabona kumengo ni icuka kigera kure gishobora kuba
nk'ivyo bita mu gifaransa trahison. Umuntu ashobora kugurisha uwundi, kuba umuntu ashobora kugurisha Yuda yagurisha Yezu. Ivyo ni ibintu vyaboneka. Mbere haragera aho ubona ko no mu mugambwe je naribaza igihe kimwe numvise Ndadaye ivyo avuga, nkumva ariko aravugana n'abandi bari kumwe yuko Ndadaye atoba ari mu gifaransa ico bita minoritaire, yoba ari muri bake bo mu mugambwe. Hanyuma bigatuma ivyumviro vyiwe bidakwira hose, ivyumviro bindi bigakwira handi. Turazi yuko abaparipehutu bamwe bari binjiye, abandi bari bagumye hanze, hagumye ari ibintu bifukereye. Abarundi bamwe baravuga ngo aragomba kwica abatutsi. Ndadaye ntavyo yagomba arabigwanya, mugabo bari kumwe babigomba, yarabimbwiye wenyene. Hanyuma bigaca bituma byari bigoye kubona ati Ndadaye ivyo avuga, ivyo yumvira n'ibyo abandi. Nico gituma Ndadaye igihe bamwica bamugandagura, hari hasigaye nk'indwi imwe ngo ahindure leta. Mbere hari habaye n'ijambo yari yavugiye mu mabanda rihindura gose ibintu uko abantu bavyumvira. Leta yagomba guhindura, yagomba gukura abantu bari bamuteye ingorane batumva co kimwe ibintu, mugabo urumva ko baciye bamugandagura imbere ko abigira. Vyumvikana ko no mu mugambi wa Frodebu hariho abantu bagomba yuko Ndadaye yopfa. Ndadaye ikibazo c'amoko nta kibazo kuri we byari bimuteye, ntiyabibonamwo gusa ikibazo. Yarabona ko mu ibintu by'umutekano ego harakenewe ibintu kugira ngo abahutu baje mu gisoda, mugabo ko bizoza biragenda buke buke, kandi yabona yuko umengo n'abatutsi bazoza baraja hamwe nawe bumva ivyo avuga. Ubwa mbere yari yavuze ati sinshobora kwiteranya nabo turi kumwe, aragira leta isa n'ifise ibibazo, muga mu nyuma yagomba gusa n'uhindura. Nta bintu rwose umuntu yovuga. Je ndavye nk'ingene yashobora kunyizigira ivyo yambwira. Narumvise hari ikiganiro mbere twagiraniye na Leonce, ndumva yuko ashobora je yaranyizigira akambwira n'ibintu bimwe atabwira n'abandi bari kumwe bonyene b'abafode b'abahutu. Cari kibazo je nuko nari nsanzwe hari abantu twari tuzinanye bamuzi, wenyene ku gatwe kiwe ntiyari umuntu ari mu bintu by'amoko. Mbere no mu Rwanda icyatumye Ndadaye yataha ava muri ubu ni kubera ikibazo cy'abahutu n'abatutsi cyari muri iyo migambo byo hanze, bagomba gose kukinaniza, bakagomba kwegeranya n'ibintu n'ingene babona vya paripehutu. Hanyuma ashitsi Burundi birumvikana ko ku matora n'ingene bagira kampanye harabayemo ibibazo, mwarabibonye, mwarabikurikiranye, benshi barabikurikiranye, byatuma abandi bavuga ibi n'ibindi. Muga kuri we nyene nuko yagomba ko Uburundi buzotera imbere, yaragomba yuko ivyo bibazo bizohera. Mwumve iki kintu, incungu ya demokarasi yaragomba yuko umunsi umwe ibintu vy'amoko biri mu Burundi vyorangira. Ikiganiro ca mbere mbere yo kwisozera, umunsi bamutera bakakukwaje ku ngoro y'abantu bakanamutwara kaza kuva mu kwica muri wari hehe? Yego, umunsi bamutera jewe siho narindi muri Île Maurice. Nari navuye i Burundi tariki 11 z'ukwicumi, kandi ntivyari bitegekanije ko byari biteguye ubwa mbere twari kujana na President Ndadaye tukagarukana. Bivyahinduwe ku munota wa nyuma, bishobora kuba biri no muri iyo ntumbero ya kudeta, kuko baciye harabantegetse yuko ngenda njanye n'umukaporale yari muri security ya Ndadaye avukana n'umutambukanyi wiwe. Urumva byari biteguwe uko niko ndavyibaza. Hanyuma byari bizwi yuko umunsi bamugandagura nari ndi ku aeroport yo muri Île Maurice, sinabaye nkigenda kubera n'abamorisi barambujije kurira indege. Nariko ndagaruka, President Ndadaye yari yaje, bari batashe, nariko ndagaruka, wari umunsi wo kuja gufata indege ku aeroport.
ego mission yo kugenda nari nayihawe na directeur de cabinet na chef wa protocole wa president